umwanchu muligereria Oinka TV ekero turase kenyoleke bado kiairanya ikigotoka ime ye sub location ya Getare yigotoka ime ya Nyangonde location ime ye ward ya Geswe constituency ya Nyali bali masaba county ya Kisii. Buna Oinka TV tuli babere aiga togotema kuligereria nga amatemu asoka litukoria rero nyuma yokora liwano mu waziri w'ikisemi ya Kenya omoske Professor George Magoha nigotumerana no mworoki woyo mo yo obwate oborema boke lakini igakorete amatemu ya sana twarangambia turarigereria nga Kenya teko kagokora amatemu bri umwana no munyaruka wanyande ko bakagokora amatemu tari kuigwa tari gukwana igarenge special school ayona no munyaruka tegero kende timanyeti no munyaruka somo swati girl child ona wongo tebanga nse no munyaruka okoba nse girl child nago kirestana okoba umusibate kara gwita amatemu una nende gwatebira gwate disability it's a good thing actually okoba abana abange bagwate disability abande bakubisa nyumba bali kwenda none school bachi bakora none amatemu unaboneka ko igure tire buya sana una twasega ko igwe bi sana byari abantu basana no getia bangina basana no getia bi ya toga iga batorera bakira lakini nana bora nyale bagenda kweria tabande bakana anyway ngona kweria tabale kwambali lakini ekero mwana munyaruka agweta ngeri ko bagendo ya kawaida una botambe anene mwana buno yimunyaruko nyare ko bakagweta konyore B-. Ngeri gendo kerera isi naende kero konyoro mwana ngatari kuigwa na kero kene tari gukwana lakini odo no nyorenge special school abate bagosomararia agosomalitein yes kero kende bana timanyetinga tutaragenda gukwana no mwana yo munyaruka na kero kende gukora chinkwana na ngina ya masemo kero kende nkura tebye omwana omunyaruka gusekero kende abayiboli kwa jumla kubwata kana gosoka kwa matemu aya na kero kende anene mono kwiranirege koru getuanyorera igali tukurera kyo mwana yo munyaruka goita matemu aya buya nejikara komeka bana magote ere buya sana una mwana yetira matemu nena abana bangere ro ngibete ngabana abande tali bonse bibaitire nentali bonse bibagura matemu igwa kero umwana muno yakogira matemu buya iga wetire buya despite the disability nano nyorete muna story nire twakorete ga lichinse cha Bomet County au musibati ulia bwato borema retare gutara lakini bado ni disability ekero gweta matemu ko bwate disability ekinegente kia sana nende bali bataitita matemu sio mwisho wa maisha inonyo ko bwate disability tikakobeka abana nyumba gari kuna abana baiseke na baramukwa na bari school na tagenda special school lakini meta abana bali batari basoma special school lakini nende bakwenda school cha kawaida ba compete na abandi igakobeka mwana nyumba ngareta kunyara kogenda ko batari kuiwu gostari gotara tari buya tikagende gari sikonera compete a follow dreams zake because rero nonye parliament obati abantu ba disability no bari parliament bago compete na abandi igo tigaba ende school congratulations sana ase akorokonga Snyder Nyanchama ase aitira matemu buya ende mbabasa gotigera agaiga tigagendere moto anyare gukora igento kiria atagete gukora kururirie ari ngomoke umwanchu muligereria Oinka TV kero kende eye mase mbono tieto togende asengi no mwana at the same time tonyoro mwana iyo unyate ko bakagweta matemu ayara liguri tukoria rero atotebinga kero kendo muibori aranyara ko kagotenga esabali omwana imekuwa namna gani kuruga gasoete skuru maite roje challenges totengo mwana oyo na bali ngige kera ibori tunaba muibori teigo usekero kende ngati kabere ige bintu bya onchokerete kyagero maite na bateli mbere bagotera ngotisa tanga na boko iboru buya ko gweka igoro nyorenga bya onchokere so tonyoro mugano ibya tumanyanga umwana oyo na bahibore tugo usekero kende igaigetande gati kabere gano ata ajagete konyorero muchando yugo taigwa na kero kende gutakwana so mwanchu muligereria Oinka TV rero tuleba biraiga nchibona botambe ngoro kwa MC Dudus nche nkoro ku Bridget Kerubo bono eye masemo tie togenda singi na omwana mwanchu muligereria ndanyare ko bakagotomoga no mwenge nganga kyo mwana oyo gose sabali omwana oyo munyaruka ngakianyare ko bagekoba goikochire koeta amatemu aya ikikeirere omogoko ko base familia no nyana banyakenyoro ko rutebiriria toga naria asingencho yogoeta amatemu ku mwana oyo roche bono batebire nga omwana oyo oretira abanyakenyoramo no nyembali bagosaine bono bachiramo Alright, tumwe muligereria yamase ya moiga sigeke kesara kirebo siongo chaka toli chinkwana na ngina omwana oyo ko Snyder ndara totebinga nga yago soma nga kia chagete elinde tumanya ko koranga kieke tumanya ko koranga mambo inakwenda namna gani nende una to comment in disability is inability by the way disability is inability mete wasa kwa role gente kia kenyoreke igasonge gina yako disability is inability yana bora tuaro banyama lakini mbo wasako koranga to wasako achieve is it a disability abri disability is not inability all right. Serious
No, I'm listening keenly. Natakora unga lakini ndibiko. That is it. Yes, inga kero kendo bole mambo kugotanga go ikera kero kende ngintu kiriyo tete gukora. Na bo kunyara ko kwakore bwika. No mwaje muligerio Inka TV usiende mbali. Ngwena naturi go chaiga seke kero busi tukari chingwana na ngino mwana rafutororenga ngakitugukura umugano uyu mwenge kugwatheka na matemwa yarari guri tukuri ya lero tariki 20 lero. Batabanya roka muri ko tariki raisi. Una wako nayo. Anyway, uwajo waligereria litukolia lero lituko lia Jumamosi. Yes, lituko lia Jumamosi tariki ro chire 23. Yes, nalio Professor George Magomo waziri w'ekisemiga Kenya anyara ko bagakoraria amachibu ya matemu. Tuchandale kwera turaseka kenge keribusyo. Omancho murigereria Inka TV na nakoriere ira bono ni gotwiranire gaiga na ngina omwana okuruku Snyder uyo onyorete B- nyuma ya matemu korarigwa litukolia lero no muwaziri w'ekisemiga Kenya musike Professor George Magoa korwa umuchi o Nairobi. Mwancho murigereria ntarachaka umugano yeye masemo na ngina omwana uyo koleta matemu kero kenda ndo manyangu mwana inabwate obole maboke kera tari kuigona kero kenda tari nyara kubaga ukwana biyego inyoranga Inka TV gotoro asingenchi yao kero kende no bwate nyangi no bwate kero kenda matanga abeire ase bahati embe na boto kunyara kuba to gukora streaming bu yakegima usagotaka MC yogo kore mirimo yawo ye nyangi bu yakegima na kero kendo nyakubata litangazo utete ko rikora amo 90 ya maseyemo na bogotonyora ase namba yesimi eyere ase screen yeito aye okoye yake ya maseyemo endo nyara kuba kugutwikire ya maseyemo elinde tunyara kuba tokena naye na ndito mocha go subscribe na boigo ko like na go share elinde tokine twensi ya mabuna erebo tambe nchengoro kwa MC Dudu saiga igonde na ngina omwana uyo nyara kuba kagweta matemu korwa se kenyorege keiranya ke gutoka ime sub location ya Getare location ya Nyangonde ime ye ward ya Gesusu constituency ya Nyaribali Masaba county ya Kisii. Mami karata uno kurukwa. Njasa Maria tangurukwa. Evelyn Mangera. Evelyn Mangera omogogo to goita baba. Omogogo to goita ebago tebanga egento kero siribuya na boga koleta machibwara marunge. Kero kindi karato te umwana oyo omwana ngakya kurukuri tangani amatemu akolete skuru kya kolete na kero kindi ngakya kolete. Umwana nakurukwa Seneda Nyanjama abuga. Yes. Konyora kusomea skuru ya St. Kizito Litein. St. Kizito Litein. No akoreta matema ya form 4 kuru. Goikabono buna lera matema ararigwa. Onyora gintu kike. B minor. B minor. Ke omongo no digital wadange B minor. Azinge nje omogogo. Okay, karato te yango karato ango mugano mwenge nyuma atarika konyore B minor. Omwana Snyder muchando kiabwate na kirokino muchando ndio chagete na bukwa mwiborete bonga kiabete. Mwana Seneda Nyanjama na mnyota 2002. Yes. Akasoma mpaka aweka standard 4. Yes. Akaanza konya kurwara matu kurwa maira. Ngachanga maira KTRH. Yes. Akaenda akarwariwa. Kera arwariwa. Yes. Akababona nabwena. Still agatwara problem yerisi. Ande ngachanga igwa nabantu ngorwari abantine tamatungurwari bari ka brong. Ande ngamwira ka brong. Yes. Kera namwira ka brong akarwariwa. Lakini bono igachiga ikira Madam Grace oringe principal ya Monga agante na mwana no ka standard 6 ari sawe sana stari koiwa. Yes. Akamwira bono erebwika akanda akacheki wakanyora utinire. Madam Grace aka process paka akangira kwerende yanchere primary. Akaenda standard 6 7. Yes. Akarna mwira standard 7 ngo ikoro. Agante biyo ya yako na baby class. Karatiga monga. Umwana ko mu rutuka rubya. Buya ringe kabisa. Agaga class ya karenge karege naria rero bakale chika grade. Kera ko grade 7. Okay. Okamwira yanchere. Ngamwira yanchere. Akora kuru yanchere akanya 358. Yes, a max 358. Akarangere gochabo. So class 8 kuru yanchere, igo ntali kuru yanchere. Okay. Igo yanchere special school. Okay. Wanyora max 358. Akaenda St. Kizito aburite. St. Kizito. So umwana Snyder akaenda Gianchere special school akanyora max timisa to 55 akarua akarangilia school ya St. Kizito Litein. No wabona acha grade form 1. Mbaka bunachite gukora amatemwa. Kero kene muchando kya bereka gwete.
challenges chiri kwa nyare ko kwetera bino moibori nero manyene kero kinda batanyare gukwana tote challenges ngwetera nchiri bono konyora saa zingine muna atari koigu nabonda mukwanira onyore nani aroche nambo benakwana kwanyora ogechigo okay alafu nande bono egento bara bakong nkerienya togoikirani bintu biri buna ata biri ku skuru yes onya toikiraniti takoimoka agenda skuru lakini yasaga ngonya kachanganyora akabarua gasinini yes ngokora na NGA kuruku RVCT yes nero ngokora nero ngokora sinyagitari kuruku Kenyambia Health Center naonde ngonya wa assist aba clients bande ne pia ne bigeta okay all right bono pia ne bigeta ngendo kiegusi bono pia ne bigeta ngendo igo inkione kiegusi community health community health okay gochia gochimoino okay bono narongo kora nanyora kabesa nagore gento kiri gakalteki takire okay kiagero mugakona kwete 2004 oh pole sana lakini kwa nyare gutenda kabisa na kwa ene kinga bana mbia bali kabisa mbia bali mama mora na akora December koru Keroka Institute yes ere naganyete ngosokara matemu ayo mutinyu gatano etro nyasaye ngomukonyare asirietera Yesu ngokorariki amina kero kende bono mongina ase aba baiboli bali kero kende babwata abana babotobole make apa na pale kero kende bako bachwara ngabana babono mbali buya bande bakwa moyo bande barusi moyo guchiana linga kiora basemi chinga kibune chiga matemu asokera onto ndi bwensi obwato maremafu boye tiga role skuru yes airo mwana onde tayo bwata asara yaya na bekerema kere ta magoko igasi ya enero nebo yogo ikurura igasi ya enero okay oyo no romotino igasi ya enero koleteki enero okay onde tayo ore bosa kero kende most of the time kero kumukwana na chisaini okara mbwigere tukachimanya tinjete training lakini mwanara ni asiri chia kawaida chia kawaida gojo mu kabisa okay omanyanga ngwa kwana okay tukumurangire ndiko chaga igarorekane ya masema barru mwana tukukwana no roriyo ya magisi anyalete njongora tenaga tenaga mwancho murigire nga TV omwana tukukwana ro munyarukane royo ikananza sema mino ga igensemoga mo butora chigwaya chianeka abasiriha mwana tukukwana na royo mwancho murigire nga TV oyo nero mwana okoleta matemu eklasi ye 12 akanyora AB- tari kunyara gukwana tari kunyara kuigwa buya you can imagine na akoliro mokia as young as she is lakini otemire go deliver nyorire AB- ne challenge asa abana bande na baiboli alikero kene mogo chwara abana ngakero kene mwana yore maire umwana yokorire iga no chiskuru nchiro chikuru kwa special schools abana buna babako irubasoma buya buna bono Snyder akairwa se skuru iyo yoboroso ya Gianchere agasoma akanyora max chimisa 55 akarangirwa se skuru ya St Kizito chinsemo chia Litein rogora alia mwana monyaruka wakira matemu buya banyorire B- bono nkogendare ndenda chigosomera ibintu bindi go chibosio elinde achagokonyeka in future mam na akiri mbia mono sana asingi nchoka ngangole ndoro mwana we monyaruka bakochire gukora buyaiga Etima titingo nyara kumukwanira buya aigwe lakini Snyder tunakupigia makofi we clap for you uliandika vizuri hivi ukapita ukakuwa na B-. So nakupigia hivi makofi si ujipigie makofi hivi good girl that's very nice wow it's very wonderful mwanchu murigereria Oinka TV ego twa tema kolete challenge asingenjo kero kende go semia bande nayo murigereria kurigereria Oinka TV kone kinga totebenga kende nkeyo kegosinya nabona bagotebanga disability is not inability na bali okonyara bwatwa bali mayo ngatalimba tanyare baeguri bagali abene tubasira senchira ya mogoseyende na bakonyara ko baba gukora ibintu na koba ebikiranu kegima na gwikira bwono ngokorera umugano yo mwenge igoro yo mwana Snyder uyo koleta matemu mbali nere gutaigwa na
kwana lakini agakora buya sana na kwene kinga onyorire grade gya B- ikiokero kende uno mwana munyaruka kira mwire no ni university na era soma cyo konya obugima bwaye no bwa bande bali aranyare ko bakagwikera kwa niaba ya Inka TV korwa sekenyore kikia Getare gosekenyore kiiranya ke gotoka ye location ya Getare sub location ya goro kwa Nyangonde ward ne ya Gesusu constituency ne ya Nyaribari Masabe county ya Kisii abunongo kolero mugano lakini muna mutambe hindi kweba gwakambia mwana se bali bonsi tokubwatana na kwanekinga chibicha video ngogochera birene lyogi aseli enchera enkirano kagima Brian McKnight no mwaki chibicha egiata Inka TV Bridget Kerubo na boy wa editor omochokoro nyamora tunasema shukrani sana mwancho muri Inka TV enekinga gwa subscribe kwa like na kwa share emegano ya itende tukine amonaye asobwamo lakini kende nabera tokino gwate biasara utagete konia ime ya Inka TV no utagete amatanga abe streamed yabe ku online abantu bayarore no mbali bale mache ngumbu no bwate nyangi utagete abe streamed linde no nyambali bataikerane na baro banyare ko bakwa yarora kero kende utagete no nyeno mo MC go chakoba ase nyangi yawo yani aene kinge nyangi yawo nkobere buya usekero kende nabera tokenga no utagete abahaki chibichaba ya endonyole chibicho chingia Inka TV is the best place to be. Igo mwacho motegerari nabo ogokwana 92 gwetere nambe iyo yesimira ase screen ya itongora igo ine tunyare ko batogo ikerana to sirane asinge nchugo sira yogo se yogo skobosio asobwamo. Nchebura butambe ngoro kwa MC Dudus.